una botella de agua. No, que lo compré, cabrón, es tu mierda. Ignórenlo, a ver si no coge pausa. No lo miren. No lo miren. Ignóralo, piensa que está solo. El background. Micro. Ah, me dañó el background. No queremos funcionar más nada. Fueron como 4 episodios. ¿Quién es ese? Muerte. ¿Qué? ¿Quién es ese? El microwave. Este es Micro, este es el polvo negro, el nevero, la mole, gravedad.